Nos tin un algun stagiair pa bin for di Hulanda, anto un di nan proyecto ta organisa e e evento akinan. Di muchanan ser conoci cu paddles. Dus esaki ta algo great pa muchanan, so asina nan siña algo nobo. Nos a haci diferente actividad cu muchanan, nos a purba di laga nan ser conoci cu diferente sport, anto asina cu asina muchanan por conoce diferente otro deporte. Con ta bayendo ki dia Xavier? Super bon. Ta bayendo hopi bon. Ta bay mas miho cu nos a pensa, muchanan ta portando nan mes super bon y nice, ta bayendo hopi bon. Na skol mes nan ta haya tennis, nan ta haya badminton, nan ta haya diferente deporte di racket, dus. Pero boso a pensa pa pone esaki tambe dera bay? Sigur cu si, sigur cu si. Esaki ta algo cu nos lo kier sigui introduci na skol pa e muchanan sigui practica. Actualmente nos tin cuatro stagiair cu ta bin for di CIOS Arnhem. E ta e skol ku unda ami mes a studia dje sinku aña pasá. Anto nos a yega na un akuerdo SVTA i skol CIOS Arnhem pa nos aseptá stazjèrenan pa nan por bin hasi nan eindexamen aki bou nan i tambe hasi proyekto bunitonan pa diferente departamento manera awe skol Dunuman. Anto nan ta hasi kosnan bunita ku nan leuk proyektonan pa asina ei nan por sluit af i logra kumpli ku nan diploma. Esaki ta prome biaha ku nos alumnonan di Skol Duluman ta risibí i ser rekonosí ku e wega di padel. Esaki ta prome biaha ku nan ta ser rekonosí kuné awe i manera bo por wak nan ta hopi kontento i interesá pa por Sali for di skol i bin hasi algu leuk i ba forma parti di un deporte ku antes nunka nan no a ehersé ainda, ku nan por hasi algu pa promé bia. E stagiarenan e momento aki awe ta padel, pero mi tin e otro stagiarenan ku ta bai hasi aktividat pa otro departamento, por ehèmpel di Bitopin, Bril di Solo i Man na Obra. Den futuro naturalmente ora ku esakinan kaba, ku e stagiarenan aki kaba na yüni, nan ta bai bèk. Na òktober nos bolbe risibí Un tèk nobo di studiante di CIOS Arnhem, kua nan tambe ta bolbe bai bin ku otro proyektonan nobo pa hasi pa nos departamento. Ku den e kaso ki awe ta padel, a ba skol di un man, anto aki dos siman nos ta bai tin otro aktividat di deporte ku un otro stagiario ta hasi, pero ku no ta padel. Kiko ta bai ta? Nos ta tene esei un sorpresa ainda. Biniendo di e skol René Cecios Sport Bewegen na Arnhem. A bin kore stage, mi hasi mi afstudeer stage gebouw na Aruba. Mi kore no heel toevallig na SVGA, Stichting voor Verstandelijk Gehandicapten in Aruba. Anto mi ta kai bou di Jean Schreck op. Anto awor mi a bin organisa un evenemento pa e muchanan di skol Dunuman. Anto na Aruba Padel Club. Muchanan ta bon bon bezig, anto Mas orguyoso mi por ta. E bedoeling ta oki no pa nos focus riba techniek, maar meer om laga nan conoce cu un environment nobo, un sport nobo y pa laga nan dal bala pa nan haci algo pafo di nan school.